El beso llegó como un trueno en la tormenta que azotaba Barcelona esa noche de julio. Cuando el calor del Eixample se pegaba a la piel como una promesa rota. «Papá. No puedo más», murmuró Mateo contra mis labios. Su voz quebrada por el peso de años de silencio. Mientras sus manos temblaban en mi nuca, aferrándose a mí como si el mundo entero se desmoronara bajo nuestros pies. Y en ese instante, con el trueno retumbando sobre la Sagrada Familia, supe que la mentira que le había tejido a mi esposa, aquella red de ausencias y excusas, se rompería para siempre, dejando al descubierto el abismo que nos unía. Me llamo Nicolás. Y en esta ciudad de sombras y luces eternas, donde el Gaudí esculpió sueños imposibles en piedra, yo había esculpido mi propia pesadilla. Barcelona, con sus ramblas bulliciosas y sus bares escondidos en el Born, siempre ha sido un laberinto de pasiones contenidas. Un lugar donde el flamenco llora lo que las palabras no pueden. Yo, un profesor de literatura en la Universidad de Barcelona, casado con Elena desde los 25. Había construido una vida que parecía sacada de un cuento de Lorca, familia. Risas en la playa de la Barceloneta. Domingos de paella en casa de mi madre en Gracia. Pero debajo de esa fachada, como las catacumbas bajo las calles empedradas, yacía el secreto que me devoraba, mi amor por Mateo. Mi hijo, el fruto de un matrimonio que ahora se sentía como una cárcel dorada. Todo comenzó inocentemente. O eso me digo para no enloquecer. Mateo tenía 16 cuando lo vi por primera vez, no como a un niño, sino como a un hombre en ciernes. Era alto, con el pelo negro revuelto que heredó de mí y ojos verdes que recordaban el mar de la Costa Brava. Jugaba al fútbol en el equipo del instituto. Y yo lo llevaba a los entrenamientos en mi viejo Seat. Charlando de todo y nada, de Messi y el Barça. De las novelas de Marcé que leía a escondidas. De cómo el mundo era un lugar cruel para los que no encajaban. Elena, mi esposa, siempre ausente en su trabajo como abogada en un bufete del centro, lo dejaba todo en mis manos. Eres el mejor padre, Nico, me decía ella con una sonrisa cansada, besándome en la mejilla antes de irse a otra reunión. Y yo asentía, ocultando el nudo en la garganta. Porque en esos momentos con Mateo, en el coche con la radio sintonizando Radio Barcelona, sentía un calor que no era paternal. La primera grieta apareció en una noche de verano, durante las fiestas de la Mercè. Barcelona estallaba en castells y sardanas. El aire cargado de pólvora y vino tinto. Habíamos ido a ver los fuegos artificiales desde el Parc de la Ciutadella. Elena se había quedado en casa con migraña. Y Mateo y yo nos sentamos en la hierba, hombro con hombro, mientras las luces estallaban sobre el lago. Papá, ¿alguna vez has sentido que no perteneces a nadie? Me preguntó de repente. Su voz apenas audible sobre el estruendo. Lo miré. Y en la luz parpadeante, su rostro era una escultura renacentista. Vulnerable y hermoso. Todos lo sentimos, hijo. Pero tú siempre tendrás un lugar conmigo. Le pasé el brazo por los hombros. Un gesto inocente. Pero su cabeza se apoyó en mi pecho. Y el latido de su corazón contra el mío fue como un terremoto subterráneo. Esa noche, al volver a casa, no pude dormir. Me levanté y me serví un vaso de whisky en la cocina.
Mirando las fotos familiares en la pared, nosotros tres en la Rambla. Sonrientes. Perfectos. Pero en mi mente, solo veía sus ojos verdes. Los años pasaron como un río impetuoso. El besos que arrastra secretos al mar. Mateo creció. Se fue a la universidad a estudiar arquitectura, soñando con diseñar edificios que desafiaran el cielo como la pedrera. Yo seguía en mi rutina, clases sobre el siglo de oro. Tardes corrigiendo exámenes en un café de la Diagonal. Noches fingiendo pasión con Elena, cuya cama se había convertido en un campo de minas. Nuestras conversaciones se reducían a lo mundano. ¿Has pagado la luz? ¿Mateo vendrá a Navidad? Pero en las visitas de Mateo, todo cambiaba. Venía los fines de semana. Y nos escapábamos a caminar por el Gótico, perdiéndonos en las callejuelas donde los grafitis susurraban rebeldías. Hablábamos de todo, de su novio fugaz. Un chico de la facultad que lo había dejado por una chica normal, de mis dudas sobre la fe católica que mi madre me había inculcado. Rezos en la Catedral de Barcelona que ahora sonaban huecos. Papá, ¿tú eres feliz con mamá? Me preguntó una vez. Parados frente a la estatua de Colón, con el puerto bullendo a nuestros pies. La felicidad es un constructo, Mateo. Como estos edificios, hermosos por fuera, pero llenos de grietas. No sé cuándo el roce se volvió intencional. Fue en una tormenta de otoño. 2 años atrás. Él tenía 22. Yo 50. Elena estaba en Madrid por un juicio. Y Mateo se quedó en casa, alegando un resfriado. Cenamos pan, tomaquet y butifarra en la terraza. El viento del Mistral azotando las cortinas. La lluvia empezó de golpe. Y corrimos adentro riendo. Empapados. En el pasillo, tropezamos. Y sus manos en mi cintura para estabilizarnos fueron como una descarga eléctrica. Lo siento, papá, murmuró. Pero no se apartó. Nuestros ojos se encontraron. Y en ese silencio cargado, vi el deseo reflejado en los suyos. El mismo que me había perseguido en sueños prohibidos. No lo sientas, respondí. Y lo besé. Fue breve. Desesperado. Un roce de labios que sabía a sal y a pecado. Se apartó como si quemara. Y yo me odié en silencio. Esto no puede pasar, dijo él, huyendo a su habitación. Pero al día siguiente, antes de irse, me abrazó más fuerte de lo habitual. Y susurró, te quiero, papá. Más de lo que debería. Desde entonces, la mentira se convirtió en nuestra segunda piel. Le mentí a Elena sobre las noches que pasaba corrigiendo papeles en la universidad, cuando en realidad me encontraba con Mateo en un piso franco en el Raval. Un tugurio con vistas a la mezquita que olía a jazmín y a humo de oca. Allí, lejos de los ojos de Barcelona, nos entregábamos a lo que el mundo llamaría aberración, besos que duraban horas. Cuerpos entrelazados en sábanas raídas. Confesiones susurradas en la penumbra. Eres mi todo, Mateo, le decía yo, mientras sus dedos trazaban mapas en mi espalda. Mapas de un territorio prohibido. Él respondía con gemidos que eran oraciones paganas. Y en esos momentos, el peso de la culpa se disipaba como niebla al amanecer.
Pero la culpa volvía. Siempre volvía. En forma de llamadas de Elena, ¿dónde estás? ¿Nico? Te echo de menos. Y yo mentía. Con la voz ronca, en la uni. Amor. Pronto vuelvo. El conflicto se agudizó cuando Mateo empezó a salir con un chico llamado Javier. Un artista de la Llotja que pintaba murales en las paredes del Poblenou. Lo trajo a casa una vez. Y vi en sus ojos la chispa que yo había encendido. Pero también el miedo. Javier era abierto. Gay sin complejos. Y hablaba de manifestaciones en el Orgullo de Barcelona como si fueran misas. Deberíais venir. Vosotros dos. Le dijo a Mateo. Guiñándome un ojo. Elena rió. Ajena a todo. Sirviendo cava en la sala. Pero yo sentí un nudo en el estómago, celos. Puro y venenoso. Como el ajenjo en una absenta del bar Marsella. Esa noche. Después de que se fueran. Confronté a Mateo en la cocina. No puedes hacer esto. ¿Qué pasa si él se entera? Él me miró con furia. Los ojos brillando como el mar en tormenta. Tú eres el que miente. Papá. Yo quiero vivir. No esconderme como un ladrón en mi propia ciudad. Sus palabras fueron un puñetazo. Y por primera vez. Discutimos de verdad, voces alzadas. Platos que volaban. El eco rebotando en las paredes como en una corrala de Calderón. La primera traición vino de donde menos lo esperaba, de mi propia sangre. Mi hermana Carmen. Que vive en Sarriá con su familia de santos. Me pilló una tarde en un café de la calle Enric Granados. Yo estaba con Mateo. Nuestras manos rozándose bajo la mesa. Riendo de un chiste tonto sobre el tráfico en la ronda. Ella entró como un vendaval. Con su bolso de Prada y su crucifijo al cuello. ¿Qué demonios es esto? ¿Nicolás? Su voz era hielo. Y en sus ojos vi el juicio de toda España católica, el escándalo. La vergüenza familiar. Mateo palideció. Y yo intenté balbucear excusas, solo charlamos. Carme. ¿Es mi hijo? Pero ella no mordió el anzuelo. No me mientas. He visto cómo lo miras. Eres un monstruo. ¿Se fue? Prometiendo contárselo todo a mamá. Y esa noche. El teléfono no paró de sonar. Mensajes de familia, ¿es verdad lo que dice Carmen? ¿Estás loco? Mateo. Al otro lado de la línea desde su piso en el Eixample. Sollozaba, papá. ¿Qué hacemos? No puedo perderte. La decisión difícil llegó en Navidad. Cuando Barcelona se viste de luces y belenes. Pero para mí era un infierno de hipocresía. Elena organizó la cena familiar en casa, pavo asado. Turrones de Alicante. Villancicos en la radio. Mateo llegó tarde. Con ojeras que delataban noches de insomnio. Bajó la mesa. Su pie rozó el mío. Un código secreto que me erizó la piel. Pero Carmen estaba allí. Lanzándome miradas como dagas. Y mamá. Con su rosario en la mano. Bendiciendo la mesa. Que Dios nos proteja de los pecados. Murmuró ella. Y yo casi me atraganto con el cava. Después de la cena. Elena me llevó aparte, Nico. Algo pasa. Estás distante.
¿Es el trabajo? Quise confesarle todo. Arrojar la bomba y ver cómo explotaba nuestra vida. Pero las palabras se atascaron. En cambio, la besé. Un beso mecánico que sabía a traición. Y le dije, todo está bien. Amor. Solo el estrés. Mateo. Viéndolo desde el pasillo. Se fue sin despedirse. Y yo lo seguí hasta la calle. Bajo la lluvia fina de diciembre. No puedo seguir así. Me dijo. Las lágrimas mezclándose con el agua en su rostro. O eliges, ellos o yo. Su ultimátum fue como un torero clavando la espada. Y yo. Cobarde. Elegí el silencio. El malentendido se profundizó en primavera. Cuando Javier propuso a Mateo mudarse juntos a un loft en el 22 el distrito digital que devora el viejo Poblenou. Mateo me lo contó en un mensaje. Y el mundo se me cayó a los pies. Es lo mejor. Papá. Para los dos. Lo encontré en la playa de Nova Icaria al atardecer. El sol tiñendo el mar de sangre naranja. Caminamos descalzos por la arena. El rumor de las olas como un coro griego lamentando nuestra ruina. No lo hagas. Le supliqué. Tomándole la mano. Quédate conmigo. Podemos irnos. A Madrid. A Valencia. Donde sea. Él se rió. Amargo, irnos. ¿Y mamá? ¿Y tu vida? Eres un hipócrita. Papá. Me quieres. Pero no lo suficiente para romper todo. Sus palabras me cortaron como vidrios rotos. Y en un arrebato. Lo besé allí mismo. En público. Con familias paseando y vendedores de churros gritando. Un par de cabezas se giraron. Murmullos como serpientes. Mira eso. Padre e hijo. ¡Qué asco! Oí susurrar a una mujer. Mateo se zafó. Furioso, esto es lo que temía. Nos destruyes a los dos. Corrió. Dejándome solo con la marea lamiendo mis pies. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. La traición final fue mía. O quizás de Elena. Ella descubrió las mentiras no por un beso robado, sino por un recibo olvidado, un hotel en Sitges. Playa gay por excelencia. Donde Mateo y yo habíamos pasado un fin de semana fingiendo ser extraños. Volvió a casa esa noche. El rostro pálido como la porcelana de las tallas de Montserrat. ¿Quién es él? ¿Nico? ¿Cuánto tiempo? Estaba en la sala. Con el recibo en la mano. Y yo. Sentado en el sofá. Sentí el suelo abrirse. Elena. Por Dios. Empecé. Pero ella me interrumpió con un grito que heló la sangre, es Mateo. Lo sé todo. Carmen me lo contó. Y vi las fotos en tu teléfono. ¿Nuestro hijo? ¿Cómo pudiste? Lágrimas corrían por su rostro. Y en sus ojos vi no solo dolor, sino asco. El mismo que España reserva para los que desafían sus tabúes sagrados. Intenté explicarlo, el amor que no elige. La pasión que nace del vacío. Pero mis palabras eran cenizas. Eres un pervertido. Un padre que viola lo inviolable. Escupió ella. Y llamó a la policía.
O eso temí. En cambio, se fue a casa de su hermana, dejando la puerta abierta como una herida. Mateo lo supo al día siguiente. Vino a casa. El piso ahora un mausoleo de recuerdos, fotos rotas. Ropa tirada. Papá. Mamá me escribió. Dice que soy tu víctima. ¿Que te odio en secreto? El malentendido era un monstruo, Elena. En su dolor. Había torcido la verdad, pintándonos como abusadores y abusado. Mateo. Con el alma hecha trizas. Me miró como si yo fuera el verdugo. Dime que no es cierto. Dime que me amas de verdad. Lo abracé, sollozando. Y en ese abrazo, el mundo se detuvo. Te amo más que a mi vida. Hijo. Más que a Dios. A España. A todo. Pero él se apartó. Los ojos vacíos, entonces. ¿Por qué duele tanto? El clímax estalló en una noche de agosto, cuando el calor de Barcelona se volvía insoportable. Como nuestra culpa. Javier había roto con Mateo, no puedo competir con un fantasma incestuoso. Le dijo. Y él. Desesperado. Me llamó desde la azotea de su edificio en el Gótico. Ven. Papá. Necesito verte. Subí corriendo. El corazón en la garganta. Las escaleras crujiendo como huesos viejos. Lo encontré allí. Al borde. Con una botella de ron en la mano. El viento revolviendo su pelo. La ciudad se extendía abajo, la Sagrada Familia erguida como un dedo acusador. Las luces del puerto parpadeando como ojos curiosos. No puedo más. Repitió. Como aquella noche del beso. La gente murmura en la uni. Mamá no contesta mis llamadas. ¿Y tú? Tú eres mi cárcel y mi libertad. Intenté acercarme. Pero él levantó la mano. Para. Recuerda lo que pasó la última vez que me tocaste en público. Recordé la playa. Los murmullos. Y el pánico me invadió. Entonces, en un giro que ni el destino flamenco habría previsto, mi madre apareció. Había volado desde Valencia, alertada por Carmen. Y subió jadeando, con su mantilla negra y el rosario tintineando. Nicolás. Baja de ahí. Hijo mío. Su voz era un lamento de saeta. Y por un momento, el tiempo se congeló, 3 generaciones en el filo de la nada. Barcelona testigo muda. Mateo la miró. Lágrimas cayendo, abuela. No entiendes. Lo amo. Ella palideció. Pero en lugar de maldecir, se arrodilló, besando el suelo. Dios mío. ¿Qué pecado es este? Pero el amor. El amor es de él. Aunque lo disfrazuemos de demonio. Sus palabras fueron un bálsamo inesperado. Y en ese instante, el viento cesó. Como si la ciudad contuviera el aliento. Bajamos juntos. Los 3. Enlazados como en una sardana rota. Mamá nos llevó a su piso en Gracia, donde el olor a azahar y pan horneado nos envolvió. Allí, en la cocina de azulejos pintados, confesamos todo, las mentiras, los besos,
El abismo. Elena llegó al amanecer, convocada por un mensaje de mamá. Su rostro era una máscara de dolor, pero en sus ojos vi un atisbo de compasión. He hablado con un terapeuta, dijo. Voz temblorosa. No sé si puedo perdonar. Pero por Mateo. Por nosotros. Intentémoslo. No fue fácil, sesiones en un centro del Raval, donde el psicólogo, un viejo con acento andaluz, nos obligó a desentrañar las raíces, mi represión de la juventud, el vacío en mi matrimonio, el hambre de Mateo por un amor puro en un mundo hostil. La traición se convirtió en puente, el malentendido en lección. Javier volvió. No como amante, sino como amigo. Pintando un mural en nuestra pared, dos figuras entrelazadas bajo la Torre Eiffel, ¿no? Bajo la Sagrada Familia. Símbolo de amores que desafían. Barcelona. Con su alma gitana. Nos acogió de nuevo, paseos por el Park Güell, donde las mosaicas brillan como promesas renovadas. Mateo y yo ya no somos amantes en secreto, sino compañeros en la verdad. Un amor que trasciende la carne. Profundo como el Mediterráneo. Elena y yo nos separamos. Pero con dignidad, ella en un piso en Sarriá. Yo en el viejo hogar. Con Mateo visitando no como hijo oculto, sino como igual. Mamá reza por nosotros. No por salvación, sino por paz. Y en las noches de luna llena sobre la Barceloneta, cuando el mar susurra secretos, sé que España ha sido testigo, no de un escándalo, sino de una verdad humana, cruda y hermosa, como un verso de Quevedo grabado en piedra eterna. Los meses siguientes fueron un purgatorio dulce. Un calvario envuelto en el aroma de las horchatas de verano y el eco de las guitarras en las tabernas del Born. Barcelona. Esa amante caprichosa. Nos concedió un respiro, el orgullo llenó las calles de banderas arcoíris. Y por primera vez, Mateo y yo caminamos de la mano. No en las sombras, sino bajo el sol implacable. La gente nos miraba, algunos con sonrisas cómplices, otros con ceños fruncidos, recordándonos que en esta tierra de toros y procesiones, el amor no normativo aún despierta demonios dormidos. Pero en esos pasos sincronizados, sentía una libertad que no conocía desde mi juventud, cuando soñaba con ser poeta en lugar de profesor. Elena, bendita sea su fortaleza catalana, no desapareció. Venía los domingos a comer, trayendo ensaimadas de Mallorca y conversaciones que empezaban torpes pero terminaban en risas compartidas. He conocido a alguien, me confesó una tarde en el balcón, con vistas a la Plaza Cataluña bulliendo de turistas. Un viudo de Tarragona. Toca la viola en la orquesta del Liceu. Su voz era ligera, como si se quitara un peso de encima. Y yo, en lugar de celos, sentí gratitud. Me alegro. Elena. Te mereces la alegría que yo te robé. Ella me tomó la mano. Un gesto fraternal ahora, no robaste. Nico. Confundiste. Y Mateo. Él es el puente que nos une, no el abismo. Hablamos de divorcio. No con rencor, sino con la practicidad de un contrato notarial en el puerto, bienes divididos. Custodia compartida, aunque Mateo, ya mayor,
Elegía su propio camino. Pero la paz era frágil. Como las torres humanas de los castells que se alzan y caen en un suspiro. El primer golpe vino de la universidad. Un colega. El viejo profesor de filología con bigote de Franco. Me acorraló en el pasillo después de una clase sobre Góngora. He oído rumores. Nicolás. Sobre ti. Tu chico. ¿Es verdad esa porquería? Su voz era un siseo venenoso. Y en sus ojos vi el puritanismo rancio que sobrevive en las aulas polvorientas. Negué. Pero el daño estaba hecho, murmullos en el claustro. Miradas evasivas en los cafés de la diagonal. Renuncié antes de que me echaran. Un acto de dignidad que me dejó sin red. Papá. No lo hagas por mí. Protestó Mateo esa noche. Mientras cocinábamos fideuá en la cocina. El vapor subiendo como incienso. Tú me enseñaste que la verdad es un soneto. No una elegía. Lo besé en la frente, un beso casto ahora. Cargado de ternura paternal renacida, la verdad es lucha. Hijo. Y lucharemos juntos. La segunda grieta fue familiar. Profunda como las fallas geológicas bajo Montserrat. Carmen. Mi hermana. La delator. Se presentó un sábado con su marido y los niños. Exigiendo una explicación cristiana. El salón se convirtió en tribunal, ella con la Biblia en la mano. Citando Levítico como si fuera el Código Penal, mi cuñado. Mudo pero con el ceño de un guardia civil. Mateo y yo nos sentamos juntos en el sofá. Manos entrelazadas. Un frente unido. No es pecado lo que sentimos. Carme. Le dije. Voz firme como el empedrado de las Ramblas. Es amor. Puro y humano. Forjado en el fuego de lo que nos hicieron ser. Ella escupió veneno, ¿incesto? Escándalo para la familia. Mamá se muere de vergüenza en Valencia. Pero mamá, que había llegado en tren la noche anterior. Intervino desde la puerta. Su figura menuda envuelta en un chal de Manila. Basta. Carmen. El Señor juzga corazones. No lenguas viperinas. Yo he visto cómo se miran, como almas gemelas. No como demonios. El silencio cayó como una cortina de teatro. Y Carmen se fue llorando. Pero con una semilla de duda plantada. En medio de esto, el romance renació. No en la pasión prohibida de antaño, sino en una intimidad más profunda. Romántica como un bolero de Serrat. Mateo y yo escapamos a la Costa Brava. A un pueblecito cerca de Cadaqués donde Dalí pintó sus sueños surrealistas. Alquilamos una casita blanca con vistas al mar. Y allí, bajo olivos centenarios, hablamos hasta el amanecer, de sus diseños arquitectónicos inspirados en nuestras torres de amor. De mis poemas inéditos sobre cuerpos que se funden como Gaudí con la naturaleza. Una noche. En la playa desierta. Con el Cap de Creus rugiendo al fondo. Nos amamos de nuevo, no con la urgencia del secreto, sino con la lentitud de quien ha tocado fondo y sube a la luz. Sus susurros en mi oído eran versos, eres mi sagrada familia. Papá, en completa. Eterna. Y yo. Con lágrimas saladas como el mar. Respondí, ¿y tú mi luz? Mi verdad. Pero el clímax inesperado acechaba en forma de carta. Llegó una mañana de septiembre.
cuando las hojas de los plátanos en la avenida de Tuset empezaban a amarillear. Era de un abogado en Madrid, Javier. El ex de Mateo. Había demandado por daños emocionales, alegando que nuestra relación tóxica lo había destruido. Las pruebas, mensajes antiguos. Fotos borrosas de aquella playa en Icaria. El escándalo estalló en la prensa local. Profesor de Barcelona en escándalo incestuoso, amor o abuso. Barcelona. Chismosa como una vecina en el mercado de la Boqueria. Se encendió. Periodistas acampados frente a casa. Vecinos cerrando cortinas. Llamadas de la uni exigiendo mi cabeza. Mateo se derrumbó, es mi culpa. Debería haberlo parado. Lo encontré en el baño. Pastillas en la mano, no para morir. Juró después. Solo para dormir el dolor. Lo abracé hasta que el sol salió. Prometiendo, lucharemos. Mi amor. España nos vio caer, nos verá levantarnos. El juicio fue un circo en los juzgados del Palau de Justicia, con vistas al puerto donde Colón fingió descubrir mundos. Javier, pálido y dolido, testificó con voz quebrada, me usó para tapar su secreto enfermo. Pero Mateo, erguido como una torre de Castellers, contraatacó, era amor. No abuso. Y tú lo sabías. Pero el miedo te cegó. Elena testificó a nuestro favor. Su voz un escudo, los vi sufrir. Pero también sanar. El amor no siempre cabe en leyes. El juez. Un hombre de bigote gris y acento valenciano. Dictaminó absolución, sin pruebas de coacción. Es asunto privado. Salimos al sol. Flasazos cegándonos. Pero libres. Javier se disculpó después. En un café del Born, perdón. El dolor me volvió loco. Y en sus ojos vi un eco de nuestra propia tormenta. La reconciliación con el mundo fue lenta. Como una procesión de Semana Santa. Volví a enseñar. Pero en un taller privado en el Ateneu barcelonés, donde poetas y soñadores debaten sin juicios. Mateo ganó un concurso de arquitectura con un diseño de hogares fluidos. Inspirado en nosotros, espacios que se adaptan. No dividen. Elena encontró su viola en el corazón del viudo. Y las cenas familiares volvieron. Ahora con Javier invitado. Un círculo ampliado. Mamá nos bendijo en privado. En la capilla de la Merced. Con velas parpadeando como estrellas. Y así. En el corazón de Barcelona. Donde el Ebro imaginario de los sueños se funde con el Llobregat de las realidades. Hallamos nuestra humanidad. El amor. Ese toro indomable. Nos corneó. Pero no nos mató. Nos hizo más fuertes. Más vívidos. Testigos de que en España, tierra de pasiones y perdones, la verdad, aunque duela, siempre florece como un rosal en el patio de una corrala. El invierno trajo nieve a las cumbres de los Pirineos. Pero en Barcelona, solo lluvia fina y el aroma de castañas asadas en las calles del Raval. Con el escándalo apagado como un fuego de San Juan. Mateo y yo nos reinventamos, él en su estudio del Poblenou, esbozando torres que desafían la gravedad como nuestro amor, yo escribiendo un libro. Un memoir disfrazado de novela. Titulado Sombras en la Rambla. Donde las mentiras se convierten en confesiones poéticas. Elena lo leyó primero. En una edición beta.
Y me llamó desde su nuevo hogar, es crudo. Nico. Duele. Pero sana. Como nosotros. Su voz. Ahora teñida de una paz ganada a pulso. Era un bálsamo para las cicatrices. Sin embargo, la vida. Esa dramaturga cruel como en las obras de Buero Vallejo. Reservaba un último acto de drama. Carmen. Redimida a medias por las oraciones de mamá. Sufrió un derrame en Pascua. La familia se reunió en el Hospital Clínic. Con sus pasillos olor a desinfectante y esperanza frágil. Ella. Postrada en la cama. Me tomó la mano con dedos temblorosos, perdóname. Nico. El miedo me cegó. Veo ahora, tu amor por Mateo es un milagro torcido. Pero milagro al fin. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y Mateo. A mi lado. Besó su frente, tía. Todos erramos. Como en esas saetas que cantas en Semana Santa. Ella sonrió débilmente. Y en ese cuarto estéril. El perdón fluyó como vino en una boda gitana. Carmen se recuperó. Vendiendo su piso en Sarriá para mudarse cerca. Un gesto de puente tendido. Con la familia unida. El romance entre Mateo y yo evolucionó hacia algo más profundo. Menos carnal. Más alma entrelazada. Paseábamos por el laberinto de Horta. Perdiéndonos en setos que susurraban secretos. Hablando de futuro, ¿y si nos vamos a Lisboa? O a Sevilla. Donde el Guadalquivir lava pecados. Pero Barcelona nos retenía. Con sus tentáculos de memoria, el café donde nos besamos por primera vez. La azotea donde casi se rompe todo. Una noche de Corpus Christi. Cuando las calles se alfombran de flores. Lo llevé a la catedral. No para rezar. Sino para desafiar. Sentados en un banco. Bajo los vitrales que pintan la luz de colores imposibles. Le propuse, seamos lo que seamos. Pero libres. Sin mentiras. Él asintió. Ojos brillantes, libres como el viento de la tramontana. Papá. El humanismo de nuestro final radica en la aceptación. No en la euforia. Elena se casó de nuevo en una ceremonia íntima en el monasterio de Montserrat. Y nosotros fuimos invitados, yo con un traje negro. Mateo a mi lado como hermano. No como amante oculto. Bailamos sardanas torpes. Riendo de nuestra falta de gracia. Y en ese círculo humano. Sentí el pulso de España, tolerante en su intolerancia. Apasionada en su juicio. Javier. Ahora pareja de un bailarín de flamenco. Nos regaló un cuadro, nosotros dos. Siluetas contra la Sagrada Familia. No en abrazo prohibido. Sino en contemplación serena. Mamá falleció en otoño. En su cama de Valencia. Rodeada de azahares y rosarios. Su última palabra fue amor. Y en el funeral. Bajo la lluvia torrencial que lavaba las ramblas. Mateo y yo nos prometimos honrarla viviendo sin cadenas. Enterramos sus cenizas en el cementerio de Montjuic. Con vistas al mar que ella tanto amaba. Y allí. En silencio. Renovamos nuestro voto, no de pasión eterna. Sino de compañía inquebrantable. Hoy. 2 años después de aquel beso trueno. Barcelona nos ha devorado y escupido transformados.
Enseño talleres de escritura para jóvenes LGBTQ en el Casal La Moda, donde ojos como los de Mateo escuchan historias de salida del armario. Él construye su primer edificio en el 22 un centro comunitario con techos de cristal, para que la luz entre sin filtros. Elena nos visita con su marido. Y las cenas son festines de gambas al ajillo y anécdotas, donde el pasado se cuenta como fábula, no como herida. Y en las noches, cuando el mistral susurra por las persianas, Mateo duerme a mi lado, no siempre como amantes, sino como almas que se han encontrado en el laberinto. Le mentí a mi esposa por este momento. Pienso, mirando su rostro en paz. Pero España fue testigo de su verdad, que el amor, en todas sus formas retorcidas, es lo que nos hace humanos. Bajo la luna de la ciudad condal, que vela sueños imposibles. Sé que hemos ganado, no la batalla contra el mundo, sino la guerra contra nosotros mismos. Y en esa victoria, humilde y profunda, radica el verdadero romance, el que perdura. Como las torres de Gaudí. Contra viento y marea.